firi giyói, baáre asé de híin, kessú de asé beci buzoinna ókkol ziín asé, híine zodi osazarce no fire de óileyo, baki tohóno zaga híyanor mazé tohóno military ye bocobac gorí háito no dibo, dibo né? No dibo. Te Moge yó Ruáinggare, Moge zitilé Ruáinggare bocobac gorí zaga híyanor mazé háito no dibo. Te háito no der de óile añárar koumor halotor uore, Moge sistem no der de óile, Bormaye yó no der de óile, añárattú honó side ówa no forer, Moge no dibo buli clear cut hoi félaiye ekkuare. Yián añárar zaga, añára apá naingan do tetang gorí den hoiye. Mani, añárar bafdadar dinna decóre de asé torki gorí de, kayem gorí de, añárar bafdadar dinna dec kayem gorí de. Toi hodún Mogor fuaine dode Mogor acá gorí boriye, te iín de asé nosoli zarattú zikká háçe eriya. Te Bormaye hoódde ki añí yián goittó no dim. Ítar kam biccác gorá za de ki, íte mustokil hókumot asé yó, ítare dóñr dóñr dece tók héng goré yó, ar ítare honikiye mari norom gorí faribó de, Allah Rosul bade éilla de honó mikká gozob no goille, éilla de honó mikká dahá no zar. Te en hoódde óile, te onne Moge yián dec kayem gorí farer né? Ar zodi, ar Bormar mazé zodi Moge gorédde gorér, oinno zodi NUG, MNUG ailé yó, to ailé ítara dec beggún uggúa ói zaibo. Zedún time preni asé beggún uggúa ói zaibo. Moge sádde tigra preni banaito. Preni no, tigra óucóre bái tarár, ítara de asé, añára direct añárar dec añára banaiyum de hoódde óile. To oinno koumo Mogore dei farer né? Buzí fara foribó. Oinno zedún Bormar mazé 136 zat asé, 35 zat asé, kintu 100 zate ítarare dei farer né? Ar Bormar óucók goróiya zara asé, ítara yó tarare dei farer né? Mogore. Kiyá? Hé hísabor uore ítara bekkúnottú niroc. Oinnottú ítara bekkúnottú niroc hom. Bormaye de sai kounsite maribó de maribó tarare, mara maribó, ítarare eri no dibo. Kúb maribó. Agarce ítara zodi kúb mariyóre zodi forai no fare, bekkúne tarare maranor zoriya tarar hókumot giyói. Tarar hókumot giyói. To tarar hókumot zargói de óile yó, tóile eçe NUG ola hókumot aibó, demokresi aibó. Demokresi ye ki Arkanor, yián Arkan yián tuáñra siro ói zogói yián hoiyóre dibo né? No te dibo. Toi Bormar, gura Bormar zedún manúic asé, híin ekká denna diyóre sit dibo de, ottór mazé ei Mog iín zaibo hoçé? Étella duniyanor hotá fikir gorí, duni mikká fikir goríyore saiyóre, tuáñra añárattú beggúnottú ki kiyal goron sa, Mogor sáñt no don sa, Mog tol fori zoggói, sip fore de ibár mazé, yián añárattú fikir goron sa. Yar bade NUG olaye Bormalla ham gorar foti foti Mogolla kúb zuk gorí ham gorer, ki ham gorer de, Moge azad gorí felai no fare de, héndilla ham ín gorer. To añára yó Bormar foti, añára zettór mazé añára azad gorí no farir, añára zettór mazé añára azad gorí no fari, añárattú otto cis nai, kiccú nai. Gorif. Gorif de gorif, e gorif no, beci gorif. Jaddu gorif ebbere. Hotá buzón né? Jaddu gorif. To uggúa gorifor mesal, baicca gorí uggúa gorifor mesal hoi. Uggúa gorifor mesalor mazé gorife hoódde, ek gorifore ek ukile de asé balai goijjé, mokoddima goittó giyé de ukil uggúaye balai goijjé, hoódde kissú añí gorif manúic, añáre ekká balai gossé na. Balai goijjé ukile, gorif de asé mokoddimar mazé ziti giyé. To ukile hoódde, añí de toré balai goillám, tui añáre ki goribi? Tui añáre ki goribi? En hoiyé mottor uite hoódde, ukil sáb, tuñí hoibar añáttu kissú nai de. Hoódde, añár ekkán feca asé, añí tuáñre yián balai yián gorí farim. Ki hoódde, añí hobor kuri de, añí tuáñlla hobor kuri farim. Hotá buzá zar né? Uite hoódde, mui tolla balai goijjóm, tui molla hobor kuror, iínte u baziri. Mogor uitar yián asóli feca. Buzí faijjó né? Toi ite ettí hobor kura hoiyóre dhorai giyé dibo. Étale bedicá bálai gorí no fare, éilla eriya. Toi saiyóre gora fore. Toi añára zodi Mogore bálai gorí de, auzubillahi minash shaitanir rajim. Añára zodi agor cé Bormare bálai gorí de óile yó, Bormare bálai gorí de óile yó, hámaka Bormaye añárálla hobor kuribo, bálai juab homma de. Filhal añára hobor kurí diya hoi fari baade udda, añáráttu Bormare bálai.